Nii, alguses, et ühte faili allkirjastada, siis vaatad seda teist hiire parempoolset. Parempoolset hiire. Nii, siis tuleb selline nimekiri siit ette. Nii, siis siin on selline nagu nupp siis nagu Seagin Digitali. Mm-hmm. Lähed siia peale. Kui siit Seagin Digitali tuli ära, siis ja siis vaatad, nii vaatad, et läks kõik õige ja siis vaatad nüüd see ju. Nii, nüüd sul tuli selline uus aken ette. Kuhu sa vajutasid? Sa valisid, sa tegid selle kasti lahti. Ja siis ma panin see. See ongi nüüd see konteiner või? Ja nüüd see on siis, konteiner on see praktiselt siis, kui sa siia rohkem lisad, et siis on nagu digikonteiner. Pane nüüd siis siia oma ID-kartsisse. See käib siia. Ja, see käib siia. Esimene see ülesanne oligi, et näita ette, kuidas käib. Ja seda sa tegid. Võtsid hiire, näitasid, kuidas käib. See ongi väga hea. Teine ei pea midagi tegema, kuid vaid jälgima, mida sa teed. Ja mitte sellepärast, et ta peaks selle kohe kõik meelde jätma, mida sina tegid. Vaid sellepärast, et aru saama, mida kõike ta oskab pärast seda, kui see õpetus on nüüd läbi. Et nagu tunned, et vau, ma hakkan seda kõike oskama, mida sina siin praegu näitasid. Aga sa ei pea ütlema, et jäta nüüd meelde. Sest nii palju korraga ei ole nii kui nii võimalik meelde. Hästi. Aga nüüd ma küsin sellist asja. Kui mulle tuleb postkasti kiri, seal kirjas on öeldud, et ma pean selle allkirjastama digitaalselt. Mm-hmm. Siis näiteks lähme siis korra interneti. Võta näiteks Eesti Energia. Mis iganes asi see on, võta see energia. Kuidas sa mängime, et sellele tuleb nüüd panna digiallkiri? Nii, näed, siin on sul see... No see on see arve, eks ole näiteks, ja, millele see... ma peaksin siis ütlema allkiri näed, panema. Ja näed, siin all on, siia on, näed, kui kerid kõige alla siit, näed, siin on siis selline kastike. Nii. Ja näed, siin, kui sa siia peale lähed hiirega, näed, siin on siis selline alla poole noor, ehk alla laadimine. Siis alati laad selle alla, nii. Ja nüüd ongi nagu ikka... Nüüd ma saan teha täpselt ja, nii. Jah, täpselt sama ma proovin korraks. Niimoodi, nüüd ma võtan selle lahti. Ma ei teinud, valesti tegin. Vabandust, selle kinni ja siit kinni. Kadus kõik ära. Näed siin. On ikka siin. Nüüd ma pean parem poolse tegema. Nii. Ongi siin. Sign digitali. Ja konteiner files, see on päeva kava, täpselt see, mis vaja ja siis edasi on juba see paroolid ja asjad. See, kui õppijal tekib küsimus, on parim, mis üldse juhtuda võib. Siis sa vastad. Aga kui tema ei küsi ja nagu ei tee ka midagi, siis ära hakka kohe ette näitama, mida teha. Ehk hoidu õpetamisest. Parim õpetamine on siis, kui sa ei õpeta. Tõesti. Sellepärast, et see peab ju olema intuitiivselt aru saadav. Siin ei ole ka keegi niimoodi käekõrval siin vedanud. Sa oled sellest ise aru saanud. Ja sa pead seda ise aru saamist, intuitiivselt aru saamist teisele ka õpetama. Nüüd väetliselt. Kõigepealt see. Ja. Siia. Nüüd võtan selle, selle ja selle. Ja, nii. Ja nüüd ma väitan, et selle peale hiirega. Jälle. Oota, üks mõelda. Teen nii. Ja nüüd vaata, et sa vajutaksid seda teist nüüd hiireklahvi. Parempoolset, eks ole? Jah, parempoolset. Ja nüüd ma pean siin peal olema ja varatama parempoolset. Jah, vajuta parempoolset. Nüüd sul tuli ja näed, siin ongi kohe üleval. Siigi digitaale. Nii. Ja näed, kõik on olemas. Selge. Timo, näeme need asjad ära. Selle asjaga ma sain siis asjad ühele poole nüüd. Seda ma saan siis nüüd niimoodi... Seda ma nüüd oskan.